Brothers, my sisters, no be small matter o, no be small matter. I tell una say the Edochie's eyes don dey open. Una think say na shoot bird mama fly. Hey, hey, hey. I say, they say the wicked shall fall, and they don dey fall one by one. Hello, everybody. Oh, welcome to my channel. Na your favorite girl trending. I say, ma, I come let una know wetin dey sup. As the matter dey like this, the thing don hook up for throat o. Una will say mo run, mo come tell una the koko of the kokolin. Right now, they say Leo Edochie. Una know say Leo na Yul Edochie elder brother, and this one don dey the forefront of supporting Yul Edochie ever since this thing dey happen. Say they support Yul. Im dey among people wey give Yul ginger to let Yul know say Yul fit dey do anything wey e like. But right now, they say eye don dey open, e don dey chook, because dem sef, they don go dey pray. They don see say even some of them, they no come dey make progress again. Una see, Leo Edochie, they say Leo Edochie used to be a very big man. He's not just big man, he's very wealthy. But dem discover say ever since Judy Ekwensu enter their family, say that one don dey stranded. Na so im contract wey im do, money dey everywhere. They say e get one particular contract wey e do, wey dem suppose to pay am like almost 200 million. That is 150K dollars. Say na so the person come kpai, na so the money go down the drain. Now him don dey even owe credit. When dem go find out, dem come find out say na Judy Ekwensu na im dey hold dem o. Dem come find out say Judy Ekwensu say everybody for the Edochie family go poor. Say when all of them poor, they go come dey respect her. Say the reason why they no dey respect her na because all of them rich pass her. But her mission na to make sure say all the family poor. When they come poor, she go come be the richest. Them, they go come dey respect her. Na im the family now come go find out na how their eyes come carry open be that o, my brothers, my sisters. Na im now Leo Edochie wife come come. Hey, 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 my brothers, my sisters. No be small matter o, no be small matter. Dem say na so Leo Edochie wife come dey run kitikiti, run katakata. Come go dey beg, oh, Queen May o. E say make Queen May no vex o. No be say she dey beef Queen May o. You know say if your husband tell you say support this person, you support this person. If your husband tell you say go like this, you go like this. But she never come out openly one day come support, wetin be her name again? Wetin be that her name again o? Ekwensu, Judy Austin. That she never supported Judy Austin for one day. But right now, make Queen May forgive the husband, because she don see say the husband dey go through a lot, and the only thing she can do right now is to come and beg for forgiveness. Hey, hey, hey. What me I come talk be say, May Edochie, abeg, no involve yourself o. Let her deal with her shit o. May, abeg, if you know wetin good for you, give these people Ben Johnson. Una know wetin be Ben Johnson? Give them space. There is no need to go to Aja Mansion. May is not part of the family anymore. The earlier they realize this for their life, the better for them o. Hey. My people, no be small matter o, no be small matter. The reason why Leo wife comot now be say Judy Austin sister, wey dem dey call Augusta, don make up her mind talk say she wan come destroy marriage. Because right now, the information wey we hear be say Judy Austin dey tell the sister say, since that Alhaji wey you dey follow that time, the wife don come shout, they don dump you. You need to find man, even a man wey go give you belle, make you born pikin. And she, since Judy Austin don already get hold, don already hold the Edochies together, e come say, okay, na how they don now connect Augusta to Leo. When I hear this matter, I say no be small thing o. Say na so Augusta go dey send Leo Edochie lovely message, dey tell am how she sabi whine. She go dey send am lovely, lovely message. She go even dey whine, dey twerk, dey send to this man o. No be small thing o. Na so e go dey send am lovely every morning. The first text message wey dey enter the man phone na Augusta. The last one wey dey enter na Augusta. Na so Leo wife come see the message, come say, ah, na so they wan carry collect me husband. Na so they wan collect me husband. No be ordinary eyes o. If he ask the husband, how you carry get this one number? The husband go say he no know how the number carry enter him phone. And he say since when he know him husband, him husband never cheat on am. Him husband no dey lie. He say when he call Augusta, say, and the woman, Leo, come, Leo, well, Leo wife say she come call Augusta. What is it? Leave my husband alone. Now the husband, now that one tell am say, did they make the man for only you? Is the man meant for only you? The man is meant for all of us to enjoy. You have been enjoying the man since. Why are you such a greedy woman? Why do you want other women to be single while you are happily married? I say, ha ha ha. My brothers, wahala no pass like this o. No be small matter. I say, ah ah. If this Judy Ekwensu, the Megoli family are not running mad, make una tell me something else. These people don mad finish. Because only mad people fit dey think like this. Na only the Edochie family dey. Na to tell you say these people get motive, and their motive, if you follow am, na only God go help us for this life. Because why? Theodora, you have not seen anything yet o. You and your husband, Leo Edochie, destroy Queen May marriage and home. Ha ha ha. What happened to Queen May marriage don dey happen to una. Na now una know say una don dey go run go meet Queen May. Na now una know say Queen May endure. Na now una go know say Queen May went through a lot. Una go know now. Na wetin dey talk. Theodora, abeg, na her name be that. Theodora, stay in your lane. You are reaping what you sow. Karma is a bitch. So wetin you wan make Queen May do? Na she dey go run go meet Queen May o, make Queen May help her o. She no know say na wetin Queen May dey go through be this o. Ah, say these people are dangerous. Say Judy Ekwensu and the family dey very dangerous. Say how Judy Ekwensu, how May carry cope. That May should give her shock absorber o. That her husband wey dey like this, her husband wey never ever send money to woman, him go even see the husband message. The husband even send am 100,000. When he come dey tell the husband say, "Why did you send Augusta 100,000?" The husband say he doesn't even know he sent somebody money. So now e be like say they dey use remote for her husband o. My brothers, my sisters, when I hear this particular matter, I say, ah, ha, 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 hey, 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 hey. Theodora, why you dey cry? Shebi when Queen May come out dey talk, una dey feel say she dey insensitive. Some of una dey feel say she for manage the matter. Some of una dey feel say why she come social media, she would have just kept quiet and marry Yul Edochie. So una don dey feel wetin she dey feel now. I don't understand. I hope May no go let this woman come set foot in her mansion o. Let her go to her father-in-law. Let them go and cry together o. Because when Queen May dey cry her own, nobody help Queen May cry. Let everybody cry their cry. Everybody dey your dey. You understand? See, make una just remove Queen May from una mouth. Queen May, she no be therapist. Make everybody dey their dey. Now we don go do our investigation. We don know say they say na Augusta na im threaten Judy Ekwensu, say make Judy Ekwensu give her husband or she go kpai, or she no go dey do house girl for Judy Ekwensu children again o. Na im Judy Ekwensu go carry Leo. Theodora, now karma don come, you dey run up and down, you dey find who go help you. Una don know how Queen May be suffer. Yes, May, do not encourage Leo house in your mansion o. They say now the woman dey cry, dey call Queen May every day. They say she wan see Queen May, she need to talk to Queen May o. That abeg o, Queen May need to help her. But e be like say na Queen May. Hey, see, una dey think say una story go turn out like Queen May story. E no go turn out like Queen May story o. Queen May carry grace, and na grace na work for Queen May. Una no be grace una carry. Una carry disgrace, and disgrace go locate una. My Queen May, please don't get yourself involved in Leo's marriage. Let them keep their problem in the Edochie family. Our Queen May has nothing to do with the Pete Edochie family again. She dey dey her dey. The only person wey she dey associate with na Link Edochie and Rita Edochie. The rest of una, make una go collect una own counseling from other people. Na the informate wey dey so, as I come let una know wetin dey sup on top the social media street. See you guys later, and do well to subscribe, like, comment. Peace out.